Maudi nga rabii, maudin tumot no parbangon. Imbag ta nakadanong kay tuyan tay agtodo sigurado no sakbay nga imay kayo ka nagtodo basit nga tati tao. Sayang kadagitay haan nga maka kompleto nya. Kaadwanan sa kada kayo makumpleto. Ala ka congratulations kadagitay maka kompleto ti siyam nga rabii. As tamat ti siyam nga parbangon. Ngamahan ang agpatingga ditoy. Adda pay la Christmas nya. Sunto at tinapatpatag adan to pay lano adan so sa balin to man no New Yearan. Tatay bigat Christmas program dagiti anak tayo, dagiti altar servers tayo. In the all one, the Melory, the Carl, the Dominic, the brother, the Ma'am Dimple. Ket naragsak. Kita palpaliiwag dagiti ubing tatay. Kasjay met idi na tao ti ubing. Or a simple gift no dumadanon ti Christmas. Kasla nagdakkel nga banag. Nakaragragsak da jari na. Hindi ubing kami ka. Tila exchange gift kay jay la eskwela. Saor pa jay mastrami iday niya. Awam mo tigatang may tipaka-exchange gift may kanayon no tinawon mo nga bunga tiswaday jay apang ko ipa-exchange gift ken mestra. Mangtudto mo ti duwa nga lulipap unday jayan exchange gift kunada intunukan sinok sa bali mo intunukan agsisinukat kayo magkakaeskwelaan. Adan to nasaksakit tinakam na taapay ay nangingina mo di ginatang mo gam diyan na. Adda pay may sa parokya nga amok la nag-exchange gift da nagaapa da apaya di kitaen na ja mo lektor sa dagiti hun ako nya kamon didtoy day jay. Na nag-exchange gift da idi nagpintas mo jibungon na piman idi kitaen na ay nangisit nga pusay ayawanan namno mo di naabak kad na marmarites na impadpadamag na sino nang ted kanyak na tao gima gatangag da kayo kanu ginatang nang ita pusi mo pusi nga nangisit ka in marmarites na piman nung kita agtatay dagi jay ubing nagsimple dagi jay ayam nagsimple dagi jay kuan nagmaya man jiri na nga kaawat na jiri gano ka sirsiripon nan nya di nya tinagyan ijay naawat na kakas jay makanya tay idi uray siyak idi mat uray simple gift naragsak ti idi ka kalakuma nya nga tati maawat ko ti Christmas ada gited motivado ada gited ti kwarta mo dagiti makaamam mo idi kuan kas la iso nga iso naragsak ka ngem adala ta kurang na idi kuan balbaliwan tapno naragragsak kuna tayo kuna tayo mandila siren no naruwam ka nga umaw-awat nga dumaw-dawat ken nininang mong aglemlemengen di pa agparparangan balbal yam sa bali ragsak na padasemot si kamot ti mangted ay ado nagbaliw ti rupa na maditeri nadan away na ibosan nagbaliw jari na datay mo ti mangted sa bali ragsak na nagbaliwen imimot di jari nan sa bali kinukit kita dagiti ubing tatay nagsimple nga banag niya naragsak dan kas di mo di ubing tayo maragsakan tayo maragsakan tayo maragsakan tayo aging gana nga daytoy nga tawong kon malpas to man ti Christmasen sumalatso sumula iso dagpakan ti lechon adan to mangted ti anya na ganan macaroni salad adan to mangted ti kuan adan mo daytoy mangted ti cake nga sobsobrada handa na ibos ay may alata mo ta into no malpas ti Christmas makaslaang agbaliw iso mo lang nga iso ngam anya nga rod mo ti mangted kanya tayo ti ragsak kas ano kano iso mo lang nga iso the same nga December 25 iso mo lang nga iso anya nga tatimang tigkan niya tayo tiragsak. Kasano nga nga agbaling nga na idumduma daytoy nga ri na. Diya disposition tayo kakabsat. The same date, the same nga event, the same nga sitwasyon, Christmas, the same nga makan. Timang pagbalin kada tayo, DJ puso tayo, nukas ano tayo nga maki-adapt iti dayta nga Pasko. Apay nga kastoy ti kungkuna tayo, dahi ti topic tayo gamin tatta, niya tinakakabil. Panagam amiris ken panggedeng.
Panagam amiris ken panggedeng. Kakunana ditoy, dati sinudo tayo, tiwagas ti sinudo mabukal, dagiti panggedeng, babaan ti panagam amiris nga agbatay, iti may sa panggedeng, nga agtaod, iti panagtulnog ti espiritu. Kano amirisen tayo, dagiti mapaspasamak kanya tayo kakabsat, kasano nga mabirukan tayo ni Apo Isus iti Christmas, umabalin. Uray basit abanag, marinam, depende di jay, panangamiris mo. Uray si katika adwan tinaawat a regalo, no nagbalin ka lang a regalo lati ragsak mo, nga amo nga inamiris no anya dayjay, haan lat nga agbaliw day ta nga Christmas nga ramrambakan tayo. Haan nga agbaliw day ta nga ibagbaga tayo. Dahiti ibanghelyo tayo. Idi na minsan nagkanta ni Maria niya, to'y pusok idaydayaw na ti Apo. Sinalinungan ti Espiritu Santo ni Maria, napanti anghel, sinalinungan ti Espiritu, nagsikog, nagkanta. To'y pusok idaydayaw na ti Apo. Ni mo Zacarias nga, malagip yung istorya na era na gamin di reading nga dayjay, na era na ti Domingo. Nya ti naramid ni Zacarias, madama nga schedule nakabunot, nga agserbi iti templo. Kaya di sinsindihan natin insenso, na adda na kisa uti anghel king kuana. O saki, kunana nya. Ngam nalabsan tayo tan era na Domingo dayjay gamin nga reading, saki. Agsikog to ni baka mo. Kasano nga maaramid ka Lopesan? Lopez sa babakitanan. Hang ka mamati agumul ka. Dahil tinapasamak. Tatan nagsaon pinabunyagan na idikalman, tay biga, dayjay reading tayo di kalman kin tay biga, pinabunyagan na pinakugit na, idi na isi Juan tinagan na, nagsublin jay panagsaon ni Zacarias. Kanuman pa'y kasta, idi nagsublin ti panagsaon ni Zacariasan, dahito'y nagkantamot. Nya ti kanta na madaydayaw ti Diyos ti Israel. No kitaan nyo di bagada kini Apo Santa Maria adda similarities na. Sinarungkaran na dagiti tattao na ti karina ken ni Abraham nga ama tayo nga isalakan na tayo kadagiti kabusor tayo. Kakunan ni Apo Santa Maria intanok na dagiti nanumo imbaba na dagiti baba nang pinagtalaw na nga ima-ima daytoy met ti kunana ka isalakan na tayo, ti kabusor tayo, laglagi pa natitulag na. Kini Abraham nga ama tayo. Nya? Ngam sa bahalin, dati imbaga ni Zacariasan, anya ti kunana, si kaanak ko, haan nga agbali nga man nakigubat. Umay kanto, dumakkel kanto, iwaragawag mo to, isaganam to, tidalan na, agbalin kanto nga, na tao ni Apo Diyos. Propeta, agbalin ka nga propeta. Kaday ti inkanta ni Zacarias, numan pa'y marigatan iji sitwasyon da ata kaan anak ni baka na 70 years old, approximately 70 years old, nakababain ang itsura. Lakay mo ni Zacariasan ay by that time. Ngam nagkanta pa'y laeng. Ngam ti binigbig na, haan nga di sitwasyon da. Haan nga di kasasaad da nga kaan anak. Anya ti binigbig na, di kinamanang nga asi ni Apo Diyos kadakwada. DJ bay kinaman nagayat ni Apo Diyos kadakwada. Kita inyo da Zacarias ken ni Maria niya. Ni Maria ko na tayo, idi sinalinungan ti Espiritu Santo, si Mirib. Idi nagparang ni si Zacarias, ti anghel ken ni Zacarias, nagumal, nagsao, si Mirib, limaing. Adda kanya nan ti Diyos. Agserserbi idin, ngam adda manen ti panagtalek na ken ni Apo Diyos. Iso nga di decision ni Zacariasen, siraragsaken. Decision na, nagbalinan nga siraragsak nga agdaydayaw ken ni Apo Diyos. Haan nan pinanunot di sitwasyon da, no di pinasamak ti Diyos kadakwada, iso ti binigbigbig na. Kakas jemat kanya ti kabsat, mabalin tayong aram natin dito, itibiyag tayo. Adda pandemya. No daduma ka, thank you pa dati pandemya. Apa ya, kitaan nyo, ado ti nagbalay. Dati pandemya, na-create ti online live streaming, ado ti na-create nga nagaammo. Pimintas. Gapo ti pandemya, ay kada simbaan tayo, awang ko magpandemya, nga naaramid na to. So, agyaman tayo lata, hamutin nga thank you kadagiti pimusay, hamutin nga thank you kadagiti nagsakit, haan nga dahil iti pagyaman tayo. Ngam nukit kitaan tayo, no, amirisan tayo, no tingitingan tayo,
ag-decide tayo, manangaasilat ta ni Apo Diyos. Nagmayatlat ta ti pannakilangan ni Apo Diyos kada tayo. No, amirisan tayo nga nasaya at kaslamo lakin sa karyas, nagdaydayawan ta apaya, di pannakilangan ni Apo Diyos, oray nakababain nga bakit nga agsikog. Indaydayaw na ni Apo Diyos. Nga ingkarina, kin ni Abraham nga ama tayo, nga han na tayo tubaybayan at tao na. Dahil iti may nga nakapinpintas nga pampanunutan tayo. No, ag-decide tayo, no, amirisan tayo, nga han na tayo baybayan nga tattao na, nairaman tayo iti dayto nga tattao, naggasat tayo. Han na tayo baybayan nga tattao na, kayat na nga saon, adda nga mga ayat lata akan kanayon kada tayo. Kadagiti pasamak iti biyag tayo, aggargaraw. Ti grasya ti Diyos ngam no daddo magamin ka hantay mabigbig. No daddo magamin ka hantay nga maamiris dayta akin naman nagayat ni Apo Diyos kada tayo. Iso nga kaslakin ni Zacarias, aggragrag o daytoy puso. Aggragragsak daytoy puso. Kasla kadagiti ubingan Uri jela premyo nga basit, umanay nga ragsakdan, uri di jela ang ayaman, nga di mo makadandanon dayta nga kalamansin, nagaddayo mo nga di mo makadandanon data nga kalamansin, umanay nga ragsakdan, ngamno datayo mat nga natata nga nun, no anya timang titiragsak na tayo, no amirisan tayo, haan na tayo baybayan ni Apo Diyos, no amirisan tayo, aggargaraw ni Apo Diyos, iti inaldaw-aldaw, uray dagiti babasit aban banag, aggargaraw ni Apo Diyos kada tayo. Kano maamiris tayo diti kakabsat, agkan-kanta kumamo di puso tayo. Agragragsak kumamo ti puso tayo. Kanayon ko mga agragrag tama nagparabor ni Apo Diyos. Ado dagiti kaya na nga ited kada tayo, ado dagiti kaya na nga ibaga kada tayo, no daddo magamin ka hantay nga ignorant tayo mat. Iso nga ti puso tayo agragragsaw, agragragsak, agragrag Ngamin hanatay baybayan, ngamin adda kada tayo. Tuladan tayo ni Zacarias. Wano masapol pa kadi nga pagumulan na tayo sa ati agdaydayaw kini Apo Diyos. Masapol pa laeng nga ikatan na dati bilag ti kararag tayo. Nga agsao sa tayo daydayawon ni Apo Diyos haan. Ado dagiti wagas no amirisan tayo, ado dagiti wagas nga makisasao, makilanglangan, ipakpakita na ti ayat na kada tayo ni Apo Diyos. Alatuladan tayo ni Zacarias, agdaydayaw tayo. Tapno agbalin da ito yung panangrambak tayo ti Pasko nga kung kuna tayo, agbalin nga na idumduma, rinaan tayo laeng. Be sensitive ti panakilangan ni Apo Diyos kada tayo. No maamiris tayo dito, ag-decide tayo matamangedeng. Kukuha na tayo, han na tayo baybayan.